So we're here at the first Embera camping. We have our first subject here, Jaren. Gay day, I love it. ¿Cómo la está pasando? Bien gay. Bien, ¿qué? Todo bien, todo bien. Aquí estamos, Embera camping. Ella le va a dar una pequeña explicación como por qué el significado que hacemos la fogata en la noche. Nantubu uruganumura tainamara mana bedea trasota. Hacemos la fogata para hacer un cuento largo. Nantubu uruera nainara tainaba nea wawa jideta ne hurude. Buscamos la leña durante el día en el campo. Maraba casa quincha watanatubu de be marajade para huidita. Ella le hace una pregunta. Bien, bien. ¿Cuál es el significado? Ah, de esto. Antes que ella le explique el significado de lo en verá que es la fogata. Compartir. Aradata. Unión. Agradecimiento. Sí. ¿Cómo vamos? ¿Todo bien? Bien. Sí, sí. Genial. Terminar. Vida. Hay alegría. Me doy por vencido. Todo significa la fogata significa todo para nosotros. Acá. Julio. Julio. Ini wari deharai dame. Nantubura enesidata. ¿Cómo? Nantuburu era enesidata. No le haga caso, no haga caso. Fogata. Para pera marica. Quincha. ¿Quién? Para. Llegan un marica, dice. Sí, apaga la luz. Todo. Ustedes han compartido con nosotros la felicidad.